menos 20 pesos es lo que vale. Lo que usted quiera. Los sonidos de la calle, un programa de música y palabras. Buenas noches, mi nombre es Fernando Gargano y esto es Los Sonidos de la Calle. Una vez más nos encontramos aquí en Radio Carpincho, desde Escobar, para todo el mundo, literalmente, internet lo permite. Les propongo pasar una hora en compañía, en cooperación, escuchando alguna linda música, alguna lectura, algún pensamiento, si ustedes me lo permiten. Y bueno, sin olvidarnos de los momentos crudos y duros que estamos viviendo. No podemos abstraernos de eso. Nadie puede hacerlo. Es difícil hacerlo. Por eso este programa, aún sin querer perder la alegría, sin querer perder el optimismo o la fuerza y el sueño por la utopía, este programa está cruzado por el sufrimiento. Vamos a hacer alguna que otra alusión al sufrimiento y a cómo lo enfrentamos y al rol de la cooperación, de lo colectivo para enfrentar eso llamado sufrimiento. Vamos a pedir algunos testimonios, acompañar con alguna poesía y alguna música que tenga que ver. Tampoco nos olvidaremos del 12 de octubre o el 11 de octubre, para quien prefiera festejar o sufrir. Para empezar, vamos a arrancar con música, una exquisita voz, Josefina Lamarre, con su tema Mantra. Abro los ojos y puedo respirar. Esta mañana brilla mi soledad. Abro los ojos y me veo trepar a tu follaje, guarida y aire. Abro los ojos y me veo jugar, creando el mundo, creyendo de verdad. Los
abrazando mi sed, abro los ojos y la veo bailar. Ella es la magia, es fuego de coral. Abro los ojos y en esta oscuridad sigo amando y abrazo mi verdad. Hey, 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 abro los ojos, puedo reconocer cuánto me amaron, solo un agradecer. Abro los ojos y puedo respirar, veo el camino y empiezo a caminar. Abro los ojos y en esta oscuridad sigo amando y abrazo mi verdad. Abro los ojos y veo más allá. Abro los ojos, puedo reconocer cuánto me amaron, solo un agradecer. Abro los ojos y puedo respirar, veo el camino y empiezo a caminar. Abro los ojos y en esta oscuridad sigo amando y abrazo mi verdad. Abro los ojos y veo más allá. La música del comienzo del programa fue por Josefina Lamarre, de Josefina Lamarre, su tema Mantra. Es del disco Yin Yang, Canciones desde la orilla. Ese disco va a estar presentado en una única presentación el viernes 20 de octubre en el Teatro Hasta Trilce. Es en Capital Federal, qué antiguo, es en la Ciudad Autónoma de Buenos Aires, Massa 177, a las 9 de la noche. Se pueden comprar las entradas anticipadas por Alternativa Teatral. El espacio es un espacio hermoso, muy lindo, muy bien puesto y el concierto promete ser bueno. Va a haber mucha gente invitada, va a haber muchas sorpresas. Y veo más allá. Entonces, lo digo de vuelta. Escuchamos por Josefina Lamarre, Tantra. Estos días estaba con ganas de hablar de los estoicos. Cuando hay alguien, alguna persona, que se mantiene con serenidad ante algunos padecimientos, o cuando no pierde la rienda ante algunos sentimientos, se le suele decir que es una persona estoica. Los filósofos estoicos renegaban del divorcio entre naturaleza y personas, entre el mundo y la gente. Eran monistas. No quiere decir que adoraban a ningún mono, lo que quiere decir es que descreían del dualismo, de esa separación.
mística que se da que se postula entre espíritu y materia, como las religiones que ¿no? más fuertes, ¿no? Las religiones predominantes. Ellos tomaban como naturales algunas situaciones que por ahí desde algún misticismo hoy sucede, se las adjudicaban a, no sé, a dioses, a malas fortunas, y se acomodaban sin chistar ante los acontecimientos de la vida y del mundo. No se puede ir contra la naturaleza, contra las leyes de la naturaleza. Eso no significa que eran absolutamente pasivos o que lo que se promueve, lo que pensaba el estoicismo era que no se podían intervenir, ni actuar, ni modificar situaciones. Pero lo que promueve, me parece, y que nos sirve, es que hay que tener un buen acomodamiento, hay que moverse, vivir acorde a lo que es el mundo, la sociedad, la naturaleza, como un todo. Por eso también eran profundamente humanistas. Hay un estoico, ya no de la época griega, sino un poquito más para el lado de los romanos, Séneca, que fue uno de los primeros humanistas fuertes, profundos. Tenía una frase que es como que pulula por ahí y se lee y se repite, que el ser humano, las personas, son para las personas, para los mismos seres humanos, algo sagrado. Eso rescato en estos momentos. Me parece que son momentos de reflexionar y de reflexionar sobre lo que sucede en el mundo, cómo sucede, y empezar a separar. Y empezar a separar lo inexorable y natural de lo que puede ser pasible de modificación. Y sin perder el horizonte de personas humanas que estamos en este mundo que tranquilamente podría ser de otra manera. Los sonidos de la calle, música y palabras. ¿Quién es? ¡Qué disciplina! Camina y camina por la cocina, pero alucina que sube a la colina y se lanza a la piscina, y de tanta adrenalina se orina en la cocina la cochina. ¡Qué vagina para la pobre madrina con la lavandina y misma que te mima la michina! Si hay neblina, se esconde en la oficina y teclea con su manina, con ignorancia supina. Fémina fina, usa chalina, medias reina Cristina, anilina en su pelambrina y come gelatina. Maulla con sordina, un detalle que no elimina ni siquiera cuando la llaman Silvina, al confundirla con una vecina que come sardinas mientras imagina que adivina cuándo encontrará a su media mandarina. Nina es una gata albina que nació en la Argentina, pero se cree una zarina. Puras pamplinas de una divina que es mi vecina, igual que Silvina. Chimpó. La voz de Zulema Rodríguez nos dio para Nina una gata albina, de su autoría. Tengo que aclarar que Nina no es la gata del separador Billy Bond, del separador Pinchevsky. Los sonidos de la calle, música, poesía, pensamientos, opiniones. Para no decir nada directamente del 11 de octubre o 12 de octubre, según se ponga el foco en la tragedia o en el encuentro de culturas, el encuentro en donde una cultura domina, conquista y masacra a otra, vamos a pasar el seclanteño. Voy a leer la letra. Cara de roca, mastica coca y se ilumina. El seclanteño, lento camina como su sueño. Baja una nube mientras él sube, no tiene apuro. El seclanteño, de pelo oscuro como su sueño.
el valle verde, lejos se pierde entre su canto. El seclanteño mastica un llanto como su sueño, baguala y pena, adiós y arena, por el camino. El seclanteño sin un destino como su sueño. Zarcillo de arena, contame la pena, tu pena de arena, no vale la pena. El seclanteño es un tema de Ariel Petrocelli, que tiene muchísimas canciones del folclore de estos pagos, y bueno, es una vidala, y va a estar en la voz de Damián Lemes, del disco Canciones del Gajo al Suelo. El seclanteño, por Damián Lemes, del disco Canciones del Gajo al Suelo. Cara de roca, mastica coca y se ilumina. El seclanteño lento camina como su sueño. Baja una nube mientras él sube, no tiene apuro. El seclanteño de pelo oscuro como su sueño. Zarcillo de arena, contame la pena. Tu pena de arena no vale la pena. Valle verde, lejos se pierde como su canto. El seclanteño mastica el llanto como su sueño. Baguala y pena, adiós y arena por el camino. El seclanteño sigue un destino como su sueño. Zarcillo de arena, contame la pena. Tu pena de arena no vale la pena. No vale la pena.
Al final del último día, el cielo puede desaparecer y en los lagos derramarse la lava de los volcanes. Entre las imágenes del cosmos, te pensaré paseando por un bosque. En el pozo María Luisa, murieron 4 mineros, mira, mira Marusina, mira, mira cómo vengo yo. Traigo la camisa roja. En el Pozo María Luisa es una especie de himno, un himno de los mineros asturianos por un accidente que hubo. Murieron casi 20 mineros en 1949. En la pandemia, un muchachito de una voz parece maravillosa se largó por la ventana a cantar en el Pozo María Luisa y los vecinos se quedaron atónitos. Hay alguien que lo grabó, esto lo saqué, lo vi en YouTube ese video. Bueno, son formas de sublimar de alguna manera, son formas de paliar, de recordar el sufrimiento, de enfrentarlo también, de oponerle vida al sufrimiento, a la tragedia. Compañero, mirai, mirai, Marusiña, mirai, mirai cómo vengo yo. El alma tengo partida, trailaray, laray, laray, laray. El alma tengo partida, trailaray, laray, laray, laray. Nun será el último duelo, mirai, mirai, Marusiña, mirai, mirai cómo vengo yo. Nun será el último. Cuando se cumplió un año del accidente minero en Pola de Gordón, en León, la hinchada del Real Oviedo le hizo un homenaje y cantó lo siguiente. Desde el humedal de la zona norte del territorio querandí, transmitimos directamente a tu teléfono. Bájate la app de Radio Carpincho y escúchanos en todo el mundo. Radio Carpincho Comunitaria, marcando territorio.
Los sonidos de la calle, música y palabras. Estamos en Los sonidos de la calle, continuamos con nuestra segunda parte del programa. Me quedé pensando en la hinchada del Real Oviedo, ¿no? Que todo un coro. Y cuánto contenido. Hay alguna que otra hinchada que se preocupa por el estado de la sociedad. Tenemos el San Pauli en Alemania, que es una hinchada profundamente antifascista, es libertaria, anarquista. Y después, bueno, el Colo-Colo la semana pasada puso banderas referidas al tema de la guerra en alusión a Palestina. Lo que vamos a escuchar ahora es un pequeño texto, una pequeña parte de la novela Los desposeídos de Úrsula Le Guin en la lectura de Mario. El sufrimiento es un malentendido, dijo Shebeck, inclinando el torso hacia adelante, los ojos muy abiertos, luminosos. Existe, dijo Shebeck abriendo las manos. Es real. Quiero decir que es un malentendido, pero no pretendo decir que no exista, o que dejará de existir alguna vez. El sufrimiento es la condición propia de la vida, y cuando sobreviene, uno lo reconoce. Lo reconoce como la verdad. Es bueno, desde luego, curar las enfermedades, prevenir el hambre y la injusticia, como lo hace el organismo social. Pero ninguna sociedad puede modificar la naturaleza de la existencia. No podemos evitar el sufrimiento. Este dolor y aquel dolor, sí, mas no el dolor. Una sociedad solo puede aliviar el sufrimiento social, el sufrimiento innecesario. El resto subsiste, la raíz, la realidad. Todos nosotros, los que estamos aquí, vamos a conocer el dolor. Si vivimos 50 años, serán 50 años de dolor. Y al final moriremos. Esa es la condición en la que hemos nacido. Me da miedo la vida. Hay momentos en que me da mucho miedo. Toda felicidad parece trivial. Y sin embargo, me pregunto si en todo esto no hay un malentendido, en este querer correr en pos de la felicidad, en este miedo al dolor. Si en vez de temerle y huir de él, uno pudiera ir más allá del dolor, trascenderlo. Porque hay algo más allá del dolor. El que sufre es el yo, y hay un lugar, un momento, en el que el yo deja de ser. No sé cómo decirlo, pero creo que la realidad, la verdad que reconozco en el sufrimiento y no en el consuelo en la felicidad, que la realidad del dolor no es dolor, si uno es capaz de ir más allá, de soportarlo hasta el fin. La realidad de nuestra vida está en el amor, en la solidaridad, dijo una chica alta de mirada dulce. El amor es la verdadera condición de la vida humana. Vedab meneó la cabeza. No, Shep tiene razón, dijo. El amor no es más que uno de los caminos, y puede desviarse, no llegar a la meta. El dolor nunca falla, pero si es así, no podemos decidir que lo soportaremos. Lo soportaremos, lo queramos o no. La muchacha de cabellos cortos sacudió la cabeza con vehemencia. Pero no lo soportaremos. 1 de cada 100, 1 de cada 1000 hace todo el camino, llega hasta el final. Los demás seguimos pretendiendo que somos felices, o nos idiotizamos. Sufrimos, sí, pero no lo bastante, y de ese modo sufrimos en vano. En la lectura de Mario, un nuevo pasaje, pequeño pasaje, de Los desposeídos, de Úrsula Le Guin. Habíamos hablado que Anarres era una luna de un planeta que se llamaba Urras, y Anarres era un lugar colonizado por gente que se fue de Urras a vivir su utopía revolucionaria, y han hecho de Anarres un planeta anarquista. Entonces, en un momento dado del inicio de la novela, tienen esta charla sobre el sufrimiento. Shebeck es una persona especial, demasiado pensante, demasiado inteligente, sobresale y se cuestiona. Se cuestiona situaciones, se cuestiona su existencia, la existencia social. ¿Cómo no plantear en estos días la cuestión del sufrimiento y lo que dispara el sufrimiento? En un diálogo que tuvimos con Mario, tirando ideas, él me sugería
asociar esta charla, la cuestión del sufrimiento, a las reflexiones de la semana pasada sobre política y gestión. Porque con lo colectivo se puede sublimar creativamente el sufrimiento. Por ejemplo, en el momento de las asambleas barriales fue un buen ejemplo de aquello. La gestión solo lo organiza, pero en ese juntarse colectivamente hay creación, hay transformación y están las herramientas para afrontar el sufrimiento. Poco más adelante, en la misma conversación. ¿Habéis visto alguna vez morir a alguien?, les preguntó. Casi todos habían presenciado una muerte en su domicilio o en el hospital, durante un turno voluntario. Todos menos uno habían ayudado en una u otra ocasión a sepultar al muerto. Cuando yo estaba en el campamento del sudeste, murió un hombre. Fue la primera vez que vi una cosa así. Hubo un desperfecto en el motor del coche aéreo, se estrelló al despegar y se incendió. Cuando lo sacaron estaba totalmente quemado. Vivió unas 2 horas, no era posible salvarlo. No había ninguna razón para que viviera todo ese tiempo, nada que pudiera justificar esas 2 horas. Estábamos allí, esperando a que un avión trajera anestésicos desde la costa. Yo me había quedado con él junto con un par de chicas. Habíamos ido allí a cargar el aeroplano. No había un médico. Uno no podía hacer nada por él salvo estar allí, acompañarlo. Había tenido una conmoción cerebral, pero estaba consciente. Los dolores eran atroces. No creo que supiera que tenía carbonizado el resto del cuerpo. Lo sentía sobre todo en las manos. Y uno no podía ni acariciarlo para consolarlo. La piel y la carne se deshacían si uno las tocaba. Y él aullaba de dolor. No se podía hacer nada por él. No había ayuda posible. Quizás supiera que estábamos allí. No lo sé. No éramos ninguna ayuda. No se podía hacer nada por él. Entonces comprendí. Comprendí que no se puede hacer nada por nadie. No podemos salvarnos unos a otros, ni tampoco a nosotros mismos. ¿Qué nos queda entonces? ¿El aislamiento y la desesperación? Estás renegando de la hermandad, Shebek, gritó la muchacha alta. No reniego. Estoy tratando de decir lo que a mi entender es realmente la hermandad. Empieza con el dolor compartido. ¿Y dónde termina entonces? No lo sé. Todavía no lo sé. Ya vimos. Shebek, nuestro personaje, no reniega de la fraternidad. Él lo dice. No reniego. Estoy tratando de decir lo que a mi entender es realmente la fraternidad. Empieza con el dolor compartido. Busqué algunos testimonios que tuviesen que ver con la relación entre el sufrimiento y lo colectivo. No dejo de pensar en lo que fue el 2001, cuando después de un buen tiempo de pareceres y sufrires, la gente se encontró en las calles, en las plazas, en las asambleas. También hubo ejemplos en los movimientos piqueteros, quizá mucho antes cuando fue Cutralcó, pero me gustó haberle arrimado la palabra a María Cristina Oleaga y nos dejó este pequeño testimonio. En lo que pensé fue en la poesía, llegó con 3 heridas, la de la vida, la del amor y la de la muerte, porque eso es lo que nos pasa a los humanos, ¿no? Las 3 heridas, la de la vida, la del amor y la de la muerte, las 3 cosas que provocan sufrimiento, además de otras cosas, no solo sufrimiento. A veces la muerte es un alivio, y el amor puede ser maravilloso, y bueno, la vida sabemos que es una cosa magnífica, una bendición, pero no siempre. Y nunca mejor dicho que 3 heridas, a mí me parece que lo expresa muy bien. Y en cuanto a ese consuelo que nos trae el estar con otros, a mí me parece que estar con otros y pensar cosas juntos
Bueno, es realmente una de las alegrías de la vida. Y sí, en la asamblea, claro que lo viví con todos, gente que vivía a mi alrededor y que yo nunca había conocido. Y bueno, hicimos amistades entrañables, compañerismo, hicimos una cocina, bueno, muchas cosas, y cada cosa era un logro de todos. Y bueno, había muchos debates y era una efervescencia, una ebullición. Fue una experiencia magnífica, y son esas cosas de la vida que valen la pena y que realmente es una retribución. Pero nunca nos olvidemos que por humanos tenemos estas 3 heridas. Eso es así. Pero bueno, los otros momentos vienen a curar, vienen a acariciar, vienen a darnos mucho bienestar. Los sonidos de la calle. Música y palabras. Ahora les voy a hacer escuchar a un cantante mapuche, Joel Maripil, un cantante que supo hacer una orquesta de niñas y niños mapuche, donde tocaban el trompe, el cultrum, la trutruca, instrumentos de ese pueblo. Y lo que vamos a escuchar ahora, como dije, no sé si lo dije, se llama Nueva Salida del Sol. Huetripan Antú. Él solo con su cultrún. Así que quiero decirle que somos todos niños. Jamás dejaremos de serlo. Siempre seremos niños. Aunque tuviéramos 1000 años de vida, 2000 años de vida. Porque siempre estaremos aprendiendo. Siempre. Pero estamos llenos de fuerza, como el sol recién nacido. Entonces vamos a cantar este ul. Ul significa canto, ¿no? Ul. Vamos a decir con este ul, somos como el sol recién nacido. Huechipanantur, que aletuin. Huechipanantur, que aletuin. Impoyo que aletuin, rene buen meu. Impoyo que aletuin, rene buen meu. Fei meu, ye mai feula, feula, femuechi fei bien. Fei meu, ye mai feula, feula, femuechi fei bien. Chemucam, chemucam, ye huele a hin. Chemucam, ye huele a hin. Inchin feula, soye huela yain. Inchin feula, soye huela. ¡Vámonos a ver! Huechipanantura, que aletuin. Impoyo que aletuin, rene buen meu. Huechipanantura, que aletuin. Impoyo que aletuin, letuin, rene buen meu. Huechipanantura, que aletuin. Impoyo que aletuin, rene buen meu. Moñalan meu newen, wiñotoin aquí mon. Walmapu, newen tuletui. Moñalan meu newen, wiñotoin aquí mon. Walmapu, newen tuletui. Chemucam, ye huele a hin. Chemucam, ye huele a hin. Inchin feula, soye huela yain. Inchin feula, soye huela yain. ¡Vámonos a ver! Huechipanantora, que aletuin. Impoyo que aletuin, rene buen meu. Huechipanantora, que aletuin. Impoyo que aletuin, rene buen meu. Huechipanantora, que aletuin. Impoyo que aletuin, letuin, rene buen meu. Diríamos en castellano así esto mismo. Somos como la nueva salida al sol, envuelto de pura fuerza. Somos como la nueva salida al sol, envuelto de pura fuerza. Huechipanantora, que aletuin.
Acabamos de escuchar por Joel Maripil Nueva salida del sol. Los sonidos de la calle, música y palabras. Les quiero leer algo. Hay un libro que le tengo mucho cariño, que se llama Panorama del Lunfardo, de Mario Teruggi. Es un libro que lo tengo hace mucho tiempo y cada tanto le doy una mirada. Y habla del lunfardo y del argot en general, de cualquier tipo de argot. Pero escuchen lo que dice. Pero además de ser símbolo social, como buen argot, el lunfardo implica una crítica social, según lo han señalado una y otra vez los investigadores, y los nombra. Los desposeídos del mundo, los obreros que apenas logran ganar lo suficiente para una mala vida, los empleados, más pretenciosos que los anteriores en sus aspiraciones, pero igualmente empobrecidos, las grandes multitudes, que en múltiples quehaceres humildes o pesados luchan por la subsistencia en un mundo difícil y áspero, tienen conciencia de la injusticia social. Miran hacia los niveles superiores y comprueban a diario las desigualdades de la vida. Y si bien en la Argentina las clases sociales no padecen, por fortuna, de la coagulación irreversible de algunos países del viejo mundo, aclaro que este libro es un libro muy viejo, es de 1974. La inmensa mayoría sumergida no puede menos que sentirse oprimida. Cuando después de 40 o más años de trabajo, un hombre, acá en esa época no decían un hombre y una mujer, no ha podido ni siquiera construir una casita para su familia, cuando no ha podido brindarse ninguna satisfacción, siente inevitablemente que la sociedad lo ha tratado mal. El lunfardo, y otro argot cualquiera, nace entonces como respuesta lingüística ante la injusticia del mundo. No se trata de una abierta rebeldía política, y ni siquiera alcanza un nivel consciente en la mayoría de los hablantes. Es una reacción ronca que brota contra la cultura dominante, la cultura de las clases superiores, que son las que detentan el poder y poseen los medios de información y de educación. A su modo, los argots hacen un planteo sociocultural. El buen decir, el hablar correcto, la elegancia de la expresión, son cosas bellas y envidiables naturalmente, pero ellas pertenecen a los amos, son el patrimonio de los que tienen la vida regalada, de los que han medrado y por eso pueden permitirse todos los lujos, inclusive el de hablar bien. Son ellos los que tienen las riendas de los gobiernos y de todo tipo de autoridad. Son ellos los que controlan a la cultura, su cultura, que la quieren imponer a todos. Hay mucho más para leer. Me gustó. No significa que esté absolutamente de acuerdo en todo lo que dice, pero es muy interesante. Antes del cierre, quiero leer algo de Miguel Hernández, que hizo mención Cristina cuando pasamos su audio. Llegó con 3 heridas, la del amor, la de la muerte, la de la vida. Con 3 heridas viene, la de la vida, la del amor, la de la muerte. Con 3 heridas yo, la de la vida, la de la muerte, la del amor. Quizá no se acabe nunca el sufrimiento, pero ahí está el secreto de la vida, me parece, en vivir conviviendo y enfrentando. Los momentos que vivimos son duros, la humanidad ha pasado por momentos terriblemente más duros, y sin embargo las puertas están abiertas para lo que sea, para uno u otro camino. Es tonto decir hay que elegir, quizá no se trate de elegir uno u otro camino, sino de lo que se trate es de elegir cotidianamente, a cada paso. Y allí me parece que está el secreto. En lo micro está el secreto de lo macro. Y me parece que con eso recobramos nuestra importancia. Cada ser humano, cada persona puede hacer y cambiar el mundo. De eso no tengo ninguna duda. Y cuando parezca que eso es imposible, ahí lo colectivo,
es quien pone la pizca de la posibilidad, quien abre la puerta a las condiciones y a la utopía. Y así llegamos al final del programa. Espero que le hayan pasado bien, espero que el lunes podamos encontrarnos de nuevo, como todos los lunes a las 9, aquí en Radio Carpincho. Agradezco infinitamente a la radio que nos hace el lugar, que nos deja decir, pasar, leer todo lo que queremos. Agradezco por supuesto a Mario, que aportó mucho hoy con la lectura de Úrsula Le Guin. Después a Cristina, que también aportó lo suyo, a Zulema, que nos acercó una poesía, la voz de Nora, en un textito muy cortito, que no la nombré en su momento. Y ahora nos vamos a despedir con un tema de la secuela, Y los santos juegan a las escondidas, un tema de su primer disco, de su primer álbum, Teleprompter. Gotas sobre el sol plateado, mar, el cielo se cerró, se vitrifica la tierra, endureciéndose las aguas. Es el sin luz. Ese trueno inmenso, necedad, abismo y hambre, voces sin eco en la montaña gris, hombre y un nuevo damnificador, voces sin eco en la montaña gris, hombre y un nuevo damnificador. Negros en
chastran sus trapos color naranja. Hombre volviendo al mundo. Vital. Voces sin eco en la montaña gris. Hombre y un nuevo damnificado. Voces